Ai le tuni zingsangin April kha ni 7 ni-in ah i Topa kiang pan hong painopna thupha mimal kim tung hong tung ta hen ci-in ah thupha hong puak masa ing. Leitung bup a om Zomi khempeuhte zongin tuni-in ah hih live pana hong en khate le YouTube pan a na ngai kikte tungah cinate tung i Topan damna hong tungsak hen la, kha lamah haksa mite tung Topan nopna hong tungsak hen la, tu laitak leitung bup ah haksatna, natna, satna, pulnatna, lungkhamna, lungzinna hunpi sungin nang le na innkuan le na nasepna dingin i Topan tuni-in ah hong lunghimawh, hong vil, hong en, tuni-in ah Topa nang kiangah hong zuan, hong vil hi cih tuni-in ah gen nuam ing. Tua ahih man tuni thulu ding pen Topan nang hong vil hi. Thei bek a kivil thei loin, Kawl sing khawng, hai min khawng bek a kivil thei loin, tuni-in ah i Topan nang mahmah na inn sung hong vil hi. I Topan nang mahmah na nasepna hong vil hi. I Topan nang mahmah na khualzinna ah, na omna ah, tuni-in ah biakinn sungah hong vil hun om mah bangin, tuni-in na inn sungah nang bangci om, na nasepna nang bangci om, na nuntakna a limci maw limci lo, tuni-in ah Topan haksat mahmah laitakin na haksatna mu dingin zong vil hi. Na nuntakna koici om ci-in Topan a thei ding zong vil ahih manin, i Topan tuni-in nang hong vil hi. I Topan kei hong vil hi cih tuni-in ah i thu tawh kisai a gen nuam hang in ah, Lai Siangtho i sim dingin Marku Lai Siangtho a lian 11, a neu 12 pan 14 sim ni. A zing ciangin Bethany khua pan paikhia uh a, Jesu a gil a kial hi. A teh a no theikung khat galmuh ahih manin, a gah khak leh ci-in a lo dingin a va pai hi. Theimin hun hi lo ahih manin a phung a tun ciangin a teh sim loh bangmah na om lo hi. Tua ciangin theikung kiangah, nang tung panin kuamah in theigah loin ne nawn kei ta hen, a ci hi. Hih thute a nungzuite in a za uh hi. Tuni-in ah Topan tuni-in ah nang hong vil hi. Ute naute, tuni-in ah na nasep laitakin na nasep lawhcing maw lawhcing lo, Topan hong vil. Bangmah nasep loh laitakin na dinmun ah bangci om? Biakinn sungah Pasian min phat a khut lam a na om laitak, ahih kei leh Lai Siangtho na sim laitak, ahih kei leh Pasian thu na lungngaih laitakin Topan hong vil mah bangin, na inn sungah na om laitakin, na cihmawh laitakin, na nat na sat laitakin, na lungneu laitakin, na khasiat laitakin, na heh laitakin, na lungkham laitakin, na dongtuah laitakin, na dah na kah laitakin, Topan nang hong vil hi. Hong en hi. Hong mu hi. Hong thei nuam hi. Na dinmun hong thei nuam hi. Pasian in nang tungah damna hong pia nuam hi. Hong hehpih nuam hi. Tua ahih man Topan tuni-in nang hong vil hi cih i thu tawh kisai-in ah gen nuam hi hang. Jesu pen Jerusalem ah na sem in ah, nasep a man ciangin nitak lamah Bethany khua ah giakto zelin, Jerusalem ah gualzo a, Bethphage panin Jerusalem khuapi ah gualzo a a lut ziahziah khit ciangin, kua inn ah pai mawk hiam cih leh, nitak nitum kuan ciangin Bethany khua a Mary-te inn ah va pai hi. I Topan Mary-te, Martha-te inn nuamsa hi. Bang hangin nuamsa hiam cih leh, tua munah amah ki-welcome in, amah kipahtawi in, amah kilungdamsak in, amah kilungkimsak hi. Mary-te unau a khua uh Bethany khua hi a, Jerusalem pan tai nihna hi. 2008 kumin kei zong Jerusalem panin ah Bethany khua ka va pai a, Bethany khua pen mualdawn hi-in, tui hamsa hi-in, ahi zongin Jesu limtakin dawh ahih manin, Bethany khua ah Jesu i nasepna lamdang, misi a thawhsakna kimu hi. Na omna mun neu taleh, na omna mun gina kei taleh, na nasep, na dinmun, na za, na pil na siamna gina loh hangin, tuni-in ah i Topa Jesu limtakin na welcome inla, Jesu limtakin na dawn peuh lecin, na om omna mun pan na lamdang piang ding hi. Na omna mun pan na ci hong dam lel ding hi. Na omna mun pan na ma hong vang lel ding hi. Bethany khua khuaneu hi. Mualdawna om khua hi. Tui hamsa hi. Hi taleh Jesu limtakin muak uh. Jesu limtakin lungdamsak uh. Jesu limtakin lungkimsak uh. Jesu tungah bawl ding thu peuhmah iksik om loin, hazat om loin bawl mawk ahih manin ah, Jesu a lungdam ahih manin misi thosakin, Lazarus thosak mawkin, tua lai munah giakin, tawlnga in, an ne in om den mawk hi. Tuni a i Lai Siangtho simna a text i et tak ciangin i Topa Jesu pen Jerusalem pan Bethany ah, Bethany pan Jerusalem ah, Jerusalem pan Bethany ah, Bethany pan Jerusalem ah cih pen vial tampi tak kileh kawikawi hi cih kimu thei hi. Vial tampi tak a kilehlehna munah a diakin Jerusalem panin Bethany hong paina a thupiang hi loin Bethany khua panin Jesu pen Jerusalem lam a manawhna thu ahi hi. Bethany panin a zingsang tungin ah Jerusalem manawhin a nungzuite tawh hong pai uh hi. Tua laitakin lampi ah Jesu a gilkial hi ci mawk hi. Jesu mihing ahihna, za khat ahihna pen a gilkial hi. Ute naute, hih lai pan kha thusim khat en ni ci lehang, i gil hong kial mahmah laitakin i kidawh mahmah hun ding na hi mawk. Jesu a gilkial ahih manin theikung in sihlawh na hi mawk. Tu laitakin i gilkial laitakin, leitung bup a om Zomite i lung a kham laitakin, i cinat laitakin, i dangtak laitakin, sum le pai i haksat i cihmawh laitakin, i dongtuah laitakin, tuni-in kipaukhial thei, kipaukhial thei, kigenkhial thei, kikhasiakhial thei, kilungkhamkhial thei ahihna hih lai panin ah kimu hi. Jesu a gilkial loin a pai lai-in tua theikung pen tamveipi tak mu ding hi. Tua theikung lam gilkial ahih manin ah a gilkial ciangin an hong duh teh thei va vilin a gah loh ciangin samsia hi mawk hi. Tuni-in ah i gilkial laitakin, i heh laitakin, i khasiat laitakin, i lungneu laitakin, i dah laitakin, i cihmawh laitakin, i kha nuntakna le i taksa nuntakna pen kidop mahmah, kikep mahmah a na thupi na hi mawk hi. Japan gamah 2010 ahi zongin 2011 ahi zongin ka va zin lai-in ka muhkhiat thu pen bang hiam cih leh, tua lai-in ah Japan-te pen technology sang mahmah a kiciamteh hi. Zong lehang mu ding, sin lehang thei ding cih hi letletin, a zong pawlkhat in a muh loh ciangin a maban ding omsa nawn loin amah le amah a si om mawk. A sin pawlkhat in a theih zawh loh teh lametna nei nawn loin ah a si om mawk. Ahi zong ei Pasian thumte a ding ute naute, i zong a i muh kei phial a, i sin a i theih kei phial leh zong Topa in damin ah hong theisak ding hi ci-a lungnuam taka i mainawt ding na hi mawk hi. Tua ahih man tuni-in ah Jesu a gilkial ahih manin hih lai-ah a kammal mahmah panin ah samsiatna kammal pen hong paikhia mawk hi. Tuni-in ah na gil a kial laitakin, na dang a tak laitakin, na nat na sat laitakin, na sipuai a sianpi loh laitakin, na innkuan sungah na sihna manna na tuah laitak un, na omna mun a lungkhamhuai laitakin, na veina takah lungkhamna a tuah laitakin, tuni-in Topa mai-ah nakpi takah ki-ap ding cih khatna hong theisak hi. Hih theikung pen Lai Siangtho siamte in a gen ciangin ah, Jesu in a gah hun dingin zong vil ngei hi, ci uh hi. Vil zel khin ta hi. Khatvei bek a vilna hi loin, a gah hun ding hun laitakin va vilin gah tuan lo hi. Tua hi a vilkikna pen a gah loh laitak hun dingin va vil se hi. Theimin hun hi lo ahih manin ci hi. A gah loh laitak dingin zong a va vil teh gah tuan lo hi. I gah laitak dingin la gah lo, gah loh hun ciang la gah tuan lo cih pen gah nei lo nuntakna pen kuamah in hong ne thei lo ahih manin tua pen thupha san nading haksa hi. Bethany khua panin Jerusalem Jesu le a nungzuite a manawh laitak un lampi ah theikung na om hi. Tua theikung pen lamgei a om ahih manin Jesu sim loh mi tampi takin zong vil ding uh hi. Gah thei mi nu ni ta hi a cih uh ciangin zong a vil tampi om ding a, na gah tuan lo hi ci mawk hi. Thei mi nun lo ciangin zong a te hoih mahmah ahih manin ah lamen zel uh a, va vil uh a, na gah tuan lo hi. Tulaitakin ah Topa thu i upna sungah i pianthak kum zong sawt mah inteh, Lai Siangtho i simte zong tamveipi sim kha mah ni ei. Thu zong ngen kha phial mah ni ei. Ahi zong i gah a om hiam? Mi in hong nek theih ding i gah a limci om hiam? I gah mi in a ne thei hiam? Ei lah Pasian thu hat kisa mahmah, mi in lah hong nek ding om sa mahmah lo. Tuni in ah Topan i gah a duh ahi hi. Topan nang na gah hong vil hi. A gah hunin zong vilin, a gah lo hunin zong va vil hi. Tua theikung pen lamgei ah om hi. Lamgei ah om ahih manin gah ta le zong bel sauvei gah man lo ding, kivilvel, kine den ding. A gah loh teh zong kivil, a gah ciang zong kivil, na gah tuan lo. Gah hun ding a la gah tuan lo. Gah lo hun ding teh zong na gah het lo. A teh bel nei niai nuai sam ahih manin kilamen den kei hi mawk hi. Gentehna in a teh nei lo khat hi le zong mi na lamen kha lo ding, kigalbuh pah ding ahih manin. Ang a teh na om in a, a sungah gah om lo ahih manin tua pen mi in lamen khial den uh hi. Mi pawlkhatte tu laitakin ute naute, biakinn sungah ahi ta leh, inn ahi ta leh, i omna munah a teh pha mahmah in Lai Siangtho khawng zong simin thu zong ngen sam. Tua tak ciangin sep ding bawl ding piak ding khawng zong pia sam. Hi ta leh nuntakna ah mi nek theih dinga gah limci i neih kei leh tua pen a khasiat huai ahi hi. Ute naute, tuni-in ah Topan tuni-in ah nang hong vil hi mawk hi. Jesu in tuni-in nang hong vil hi. Na dinmun na bangci om hiam? Nang naksat leh zong Topan hong vil hi. Na lung a dam leh zong Topan hong vil hi. Biakinn sungah Topan hong vil laitakin biakinn sungah hong mut kha dinga, tu laitakin ah leitung bup ah kikhop theih loh laitakin, biakinn ah i tun loh laitakin Topan ah hong vil teh biakinn sung tawh na kikhai lua hiam? Biakinn sung tawh na dinmun a kibang kei lua hiam? I Topan biakinn sunga Pasian min phat a, Pasian pahtawi a, Pasian sungah lungdam taka na om laitak mah bangin tuni na inn sungah, na bangkua sungah i Topan nang hong vil in ah i gah, na gah, ka gah hong mu nuam hi. Tua hi leh tuni-in ah ute naute, Pasian in maw hong lunghimawh cihna mawk hi. Khatna vil cih teh hong lamen cihna hi mawk hi. Thang i siah ciangin va vil hang a, lamen i hih manin tha ngah mahmah hi hang. Ahi zong a na awk loh ciangin i lamet hong bang het loin thanem san kici hi. I lamet hong bat a hong awk ciangin lungdam san kici hi. Tu laitakin leitung bup ah COVID-19 hangin a gam a gamah cihmawhna, dongtuahna, haksatna, lungkhamna, beidonna, dahna, kahna, gilkial dangtakna, vah theih lohna, biakinn tun theih lohna, khat le khat deih banga kithuah theih lohnate hong om ahih manin tua laitakin thumthum ding hun hi, tautau ding hun hi mah hi, kahkah ding hun hi mah hi, cihmawh hun ding hi mah hi. Hi ta leh tuni-in i Topan hong vil hi mawk ahih manin i omna munah lungdam ko ding hanciam ni. I thungette khahsuah het kei ni. I piakkhiatnate khahsuah peuhmah kei ni. I lametnate khahsuah kei ni. I cihtaknate khahsuah kei ni. I lawmnate khahsuah kei ni. Mite muhna ah a gah limci a khum a gah dingin ah hanciam ni. Ezekiel a lian 47 a neu 12na ah bang gen mawk hiam cih leh, kha simin gah thak gah tawntung ding uh hi. A tehte zatui in kizang ding a, a gahte an in kizang ding hi. A tehpulh ngei lo ding a, a gah tawh zong kilawi ngei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh biakinn pan a luangtui ngah ding uh ahih manin ci mawk hi. Topa itna a ngah kha mite, Topa kiang pan lungdamna taktak a tang kha mite pen a tehpulh ngei lo ding hi. A gah tawh zong kilawi ngei lo ding hi. A tehbawk ne unau thupi lo a ci khang thupi mah hi. Tua sungah a gah zong a lim mahmah a om ding thupi hi. Pasian min phat theih zah in i phat ding mah hi. Thu nget theih zah in i nget ding mah hi. Lai Siangthote sim theih zah in i sim ding mah hi. Sawm a khatte mantakin i piak ding mah hi. Anpalte mantakin i piak ding mah hi. Citpiaknate a kipan mantakin i piak ding, i sep ding mah hi. Tuate pen a teh hi. A gah ding pen i nuntakna sungah mi in hong ne thei hiam? I kampaunate, i gamtatnate, i nuntaknate a limci hiam? A manpha hiam? Ahih kei leh a sikha hiam? Ahih kei leh a teh khawng a heukha hiam? Tuni in ute naute pulhsak lo ding hi hang. A gah tawh zong kilawisak dek lo ding hi hang. Topa in ah tuni in nang na omna munmun ah Topa in hong vil hi. Tu laitak na omna mun zato mun ahih leh i Topa in nang hong vil ahih manin hong damsak ngiat ding hi. Na omna mun thonginn sung ahih leh i Topa in nang hong vil ahih manin hong damsak ngiat ding hi. Na omna mun nasepna mun ahih leh i Topa in na nasepna mun hong vil ahih manin hong ompih ngiat ding hi. Na sangkahna mun ahih leh Topa in na sangkahna mun pan hong vil ahih manin hong ompih ngiat ding hi. Inn sungah na nuan kawm ahih leh, ahih kei leh na vah kawm ahih leh, na mawtaw hawl kawm ahih leh zong i Topa in nang hong vil ahih manin hong gahsak ngiat ding, hong ompih ngiat ding hi. Ute naute, Topa in hong vil ciangin hong lunghimawh a, i maban ding zong aman vaihawm zo hi. Tuni in ah Marku Lai Siangtho lian 11na sung i et tak ciangin a neu 12na ma deuh i sim takteh, Bethphage khua panin Jerusalem ah Topa Jesu gualzo in lutin, lamdungah mite in, "Hosanna, Hosanna, Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen," ci-in awng ziahziah a, Jesu a sang penin a kipahtawi khit teh Bethany khua va tungin, Mary te Martha te inn ah va tungin, tua panin zingsangin a paikhia in, lamgei ah a et zelzel theikung va enin, a gilkialin, tua panin ah a gah ding sa in a teh a va et leh a na gah loh teh i Topa Jesu in samsia in ah tua theikung si hi. A gah kisam mah hi. A teh zong a kisam lo hi kei. A teh zong kisam hi. Ezekiel a lian 47, a neu 42 ah bang gen hiam cih leh, a tehte pulh ngei lo ding a, a gah tawh zong kilawi ngei lo ding hi, ci hi. Teh nei loin a gah a om phial leh zong gah theih nadingin teh neih phot kul a, singkung khat i suan ciangin hong gah pah het loin a teh hong om masa in, tua teh hong gah hi. Ute naute, lawpnate, Topa maipha zonnate, thungennate, lasaknate, piakkhiatnate, Lai Siangtho simnate thupi lo hi lo hi, thupi hi. Tuate pen a teh hi. Tuate tungtawnin a gah ding pen sepkhiatna, kuankhiatna, bawlkhiatna, Topa lungtang tuahna hi mawk hi. Tua ahih manin i Topa in tuni-in ah nang hong vil ahi hi. Tu laitak lianin Topa in nang hong vil hi. Limtakin na dinmun hong mu hi. Na hihna bangbang Topa in hong thei hi. Na hihna tungtawn Topa in nang hong makaih ngiat ding hi. Tu laitakin khamtheih guihtheih a zang mi na hih leh Topa in nang hong vil ahih manin na siangtho in. Lungkham a cimawh a, tuma thum a tau a om mi na hih leh Topa in nang hong vil ahih manin na lungdam in. Haksatna dahna kana tawh kithuah mi na hih leh Topa in nang hong vil ahih manin na lungnuam in. Topa in nang hong makaih zo ding hi. Topa in nang hong huh zo ding hi. Tua ahih manin i Topa in nang hong lunghimawh hi. Hong vil hi. Hong en hi. Hong mu hi. Hong thei hi. I Topa in nang tungah tuni-in ah cinatna om leh hong damsak ding hi. Lungkhamna om leh hong lungdamsak ngiat ding hi. Tu laitak natna tawh a si tampi tak om mah bangin lungsim natna, depression natna tawh mite nuntakna a kisuksiat mahmah laitak hi ci-in ka mu hi. Hih COVID-19 hangin na lungsim susia kei in. COVID-19 hangin na ngaihsutna siasak kei in. Na lungsim tawldamsak in. Na lungsim zangtakin ah Topa mai-ah na om in. Lungnuam takin na mai na nawt ta in. I Topan thupha hong pia hen la, tuni April kha ni 7 ni, Asia gam a ding, Australia gam a dingin a sun nitak hi ding a, Europe le America gam a dingin zingsang in ah i Topa nang hong vil hi. I Topa nang hong vil hi. Thang siahpa in a thang a vil bangin, sa a awk kha hiam a cih bangin, Topa Jesu in thei a vil bangin, Topa tuni nang vil ta hi. Na om omna munah Topa ka lungdam hi. Na minthang ta hen. Lungdam ing Topa, nong kepna lungdam ing, nong cinna lungdam ing. Na cih a lungdam na koh nak leh Topan gah ei, a gah pha hi hong ci ding hi. Na thu, na hui satsat a, na thumthum a, na hehna bekbek na geh na ngaihsut a, mi khawng na muhdahna, na etsatna, na hazatna, na lungsim na ngaihsut leh nang Topan hong muh teh lamdang sa ding hi. Topa Jesu gualzo a a kipahtawi a, Hosana, Hosana, Pasian min tawh hong pai pan thupha ngah ta hen ci a, la tungtuangin a ki-otkhai ziahziah laitakin Farisai mite in Jesu kiangah, "E Jesu aw, hih nang hong ki-ot ziahziahna, hong kipahtawinate kho in," ci mawk hi. Topa Jesu kipahtawi mahmah laitakin a pa mah Farisai mite na na sa a, na lunggim in, na ihmu thei loin, na heh in, na thum in, na tau in, na na sa mahmah uh hi. Ahi zong Jesu in bang gen mawk hiam cih leh, hih mite kiko kei leh suangte kiko veve ding hi ci mawk hi. Ute naute, tuni na om omna munah Topa na pahtawi veve in, Topa nang hong pahtawi ding hi. Topa na sangkoih dih in, Topa nang sangkoih ding hi. Topa na masak dih in, Topa nang hong masak ding hi. Topa na liansak dih in, Topa nang liansak ding hi. Topa na metsak dih in, Topa nang hong sumsak ngei lo ding hi. Na haksat laitakin a test, tu laitak na haksat laitakin test tampi hong lut ding hi. Laihuanna tampi hong lut ding hi. Na na ong in, na kiat sawm kei in, na tehte zong na limcisak in, na gah tawh zong na kilawisak kei ta in. I Topa nang hong vil hi. Topa minthanna le pahtawina tang hen la, a hoihna tawh hong tuam ta hen. Thungetna a tawh neihsak ding hi. Itna tawh kidim Topa Pasian, ka Topa Jesu in ah lamgei a thei a vil bangin, tuni in kote nuntakna Topa nangman hong vil den na hih manin ka lung uh dam hi. Nong vil laitakin Topa, a teh limci bek hi loin a gah limci a nei dingin nong lamen hi. Tuni in ah Topa nangma tate, nangma sungah lungdam ding, gah pha ding, limci ding, manpha ding, upna ah gah ding, piakkhiatna gah pha ding, sepkhiatna gah pha ding, Topa lawpna gah pha dingin, nangma kammal simna gah pha dingin, nangma tawh kizopna gah pha dingin nong deih manin, tuni in hih na kammal a za mite mimal kim, tuni ka gah phat ni uh hong hisak ta in. Ka lawhcin ni hong hisak ta in, ka makion ni hong hisak ta in. A cidam lo a hih na kammal a ngaikham leh Jesu na min tawh dam ngiat ta hen. Tuni in hih na kammal a zakha mite, guh sung tang sung cinate dam ta hen. Gilpi gilzang sung cinate dam ta hen. Sin le lung le tuap le kal sung cinate dam ta hen. Ka suan ka khak ka gui ka zam dongun nangma kiang pan hong pai gah phatna limcitna thupha hong tungsak ta in. Khaici gina hong hisak ta in. Kampauna tawh khaici gina, gamtatna tawh khaici gina, sepna, bawlna, piakkhiatna tawh khaici gina hong sak ta in. Nang a dingin mi manpha, mi limci, mi thupite hong hisak ta in. Topa, leitungah mi kitangsamte hong hisak ta in. Mi dongtangte hong hisak kenla, mi kitangsamte hong hisak ta in. Nang a dingin mi dongtangte hong hisak kenla, nang a dingin mi kisamte hong hisak ta in. Pawlpi le Khazih a dingin, ka mipihte uh a dingin mi dongtangte hong hisak kenla, mi kisamte hong hisak ta in. Tuni in ah lamdang takin maban a bingte tungah maban kong honsak ta in. Lungkhamte tungah lungdamna hong tungsak ta in. Na vangliatna, na minthanna, na gualzawhna mimal kim nong tunsak ding. Tuni in nangma hoihna tawh nong vil laitakin kote teh tawh gah tawh a om zihziah a, nangma lungdamna, nangma nek theih, nangma lungkim a ngah mimal innkuan ka suahkim theih nadingun thupha nong piak ding lunggulhin Jesu nangma min suangin ah thu kong ngen Topa Pasian aw. Ai le lungdam ei, tuni in ah Topa nang hong vil hi. Topa na dinmun hong thei nuam hi. Na haksat leh zong hong huh ding hi. Na lungdam leh zong Topan hong haza lo ding hi. Topan nang hong vil ahi aw. Lunghimawh kei in. Koi kawmah om na hiam? Lunghimawh ken. Nin kawmah na suaiki khat na khiatsak ciangin nin tam e ci loin a om omna munah na va sawk veuveu bangin Topa tawh na kizopna limcisak peuh lecin na omna kawmah mite nong muh lo a kawm bu mahmah taleh Topa nang phawk veve ding hi. I Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Lungdam ei.